ngwanaka wa moshemane ho tella ke bo satane, ho tella ke bo diabulosi, ho bua hampe le batho ba baholo ke bo diabulosi, ho gwara batho ba baholo le ho tsheya batho ba baholo ke bo diabulosi, ke bo satane. Ha o le ngwana, hlompha motho e moholo, a se takao motho eno man. Mo hlomphe le wena motho e moholo, hlompha ngwana, mo hlomphe. Ha ona ntho e tenang hore ha o tauwe o nwele jwala bona ba hao bo tenang, o lo tella ka bana, o roha ke bana, o etse ntho tse swabisang pela bana. Le zipi ya hao e tsamaye buleha fela. Shey, wa tswa e ka re motho o ka tswa ka studiong ka mona. Nako nngwe e ka re motho o ka tswa ka studiong ka mona, ha utlwa dintho tse etswang ke bana bana. Ha ba tswa di-taverneng hoseng ba tauwe, ba hlabana ka dithipa. Ha ba tswa di-taverneng hoseng tjena ba tauwe, ba bolayana. Ba qetele ba hlabile le batho ba sa lwaneng, ba sa kore yey man, ha khona yekel. Ene bana ba rona ke makwala, ha kgone ho lwana le mong, o batla hore ba be bangata, ha le mong ha kgone ho lwana. Ke makwala, ke lekwala, ha le mong ha kgone ho lwana, a ke ka le phamisa le botlolo leo le wa hlabang ngwana motho ka lona, kapa yona thipa eo. Ke ka ho ba qetelang ba bolaile le bomma bona, hobane ke makwala. Ke ka ho ba qetela ba bile ba bitile le bomma bona, hobane ke makwala. Ke ka ho ba qetang ba bitile le bana, hobane ke makwala. Ke ka ho ba qetang ba bolaile le bana, hobane ke makwala. Ba batla hore e be genge ba kopane, ba etse ntho ena le genge ba kopane. Hali one. I never yetsa dade mfethu, ke o jwetsa sqaka-qaka, ke o jwetsa mebra. Ke o jwetsa mfana lapeng, ke o jwetsa mkhetakata, ke o bolella never yetsa dade. Vad. Ale uno. Anana rotla etsa bore da rata mo, never yetsa dade. Vanti ke le mpoko fela, kore ke le kwala le mpoko le ntuku fela. Ka o shayela mfowethu. Ka o shayela mfowethu, ke le siba la le phoi mfowethu, ka o shayela ke le siba fela, ke le sasatsa fela. Empa ha bona batho ba le bangata a etsang, o tla etsa bona bo clever bo. A bolaeng ke ngwana a mmolaya mo etse mehlolo. A bolae mmae. A botse mmae dipotso. O na le mong a kileng a botsa mmae potso, a re ha e sa le ntate a hlokahala, ke tla e bua bekeng tse pedi tse tlang, o ile a re ngwana ho mmae.